Hkristan hpaji dap kaw na woi wa na ai, ga tsun shingjawng lamang hpe e, ndai aten kaw na hpang wa sa na re law. Dai re majaw gaw, dai ni ga tsun shingjawng na lamang hta e, shanglawm shingjawng na rai nga ai, ga tsun lunghking ni hpe e, anhte shara la ya na matu, saw shaga na re ai. Langai hpa langai saw shaga na, anhte shawang sha ni, ta hpawk dum ni hpe, dai ni na ga tsun lunghking ni hpe hkap tau hkalum na law. Anhte Hkristan shada hta tsawra nga na hta, jasam maigan ni hpe tsawra na grau ahkyak nga ai, ngu ai ga baw hte lakap nna, dai ni na ga tsun shingjawng lamang hta e, ga shawn maga na, shanglawm shingjawng na, ga tsun lunghking ni hpe saw shaga na re ai. Shawng nnan, ga tsun lunghking, Sara Yawhan Ja, anhte ta hpawk dum let hkap taw ga. Sara Yawhan Ja gaw, Kut Hkai, Jinghpaw Gawng Jung Hkawn ni kaw na, sharin sara rai nna, ya yang gaw, Hpayap Magdalene College of Divinity hta e, Karai Kasang a mungga hpaji hpe e, sharin hka da na ai sara rai nga ai. Nambat lahkawng hku na gaw, ga tsun lunghking, Jan Lahtaw Doi Ra, ta hpawk, anhte Jan Lahtaw Doi Ra gaw, lai wa sai hpyen hta e, Jinghpaw Wunpawng Amyu Shingyim Hpung Htai mungdan kaw e, shaning langai a magam gun hkrai na le e, la gaw Htai mungdan kaw nga le e, ndai nawku hpung hta e, shanglawm nga ai, Jan re lam, shachyen yang hpung re ai. Nambat masum hku na, ga tsun lunghking, Shayi Lazing Nang Doi Rung, ta hpawk, anhte masha na, n gaw hpung ta hpawk, chyeju shada ai. Shayi Lazing Nang Doi Rung gaw, WCC Ramma Kawng hte a music hpawn rai nga ai. Bai na re dai ni, anhte Hkristan shada da tsawra nga na hta, jasam maigan ni hpe tsawra na grau ahkyak nga ai ngu ai ga baw hpe, ga htau hku na, bai tsun na ga tsun ninghkring ni hpe saw shaga mu ai. Shawng nnan, ga tsun ninghkring, Hpungtau Sumlut Yawng Htang. Bai na ga tsun ninghking, Jan Gwi Nun. Bai na hpang jahtum hku na, shanglawm shingjawng na gaw, anhte tsawra hkungga ai shata jan, hpang yu nu ai. Ya ndai ga tsun ninghking ni hpe yu yang, anhte Wunpawng Hkristan nawku hpung kaw e, galoi mung e, n shayawm ai kaw na ap nawng taw na ni hkrai re nga ai, mu maja hku re. Ya dai ni gaw, shanhte hka ja na mada, mu mada ai lam ni, hti da ai kaga ni hpe yawng hkra, dai ni anhte shawa ni na la na matu, tsun mat wa na re ai, chyeju kaba sai, bai hkrum sai. Shawng nnan gaw anhte Wunpawng Hkristan nawku hpung a hpung sara kaba rai nga ai, Reverend Manaw Nawng Mai, dai ni na tara agyi, daju tai na matu saw shaga ai gaw. Nambat lahkawng gaw, anhte tsawra hkungga ai, Reverend Marit Zau Ing, ta hpawk. Anhte mai jan na hkungga hpung a hpung ai hpung sara kaba rai nga ai. Tara agyi nambat masum hpe lit la ya na gaw, Sara Nu Maran Mary, ta hpawk. Tara hkungga ai, Hkristan hpaji dap hpawn rai nga ai, Sara Nu Ban Seng Ja hpe saw shaga mu re. Anhte di di ga, Wa Karai Kasang e, dai ni Jun na laban nhtoi hta, anhte Wunpawng Hkristan nawku hpung kanu kawa, ramma shi sadang sha ni ma ni rau sha hpawng de let matu hpe nawku daw jau lu ai malai mahkrang manam ni hte, anhte tsawra hkungga ai, hkungga de na hta sa nga ai sara sara ni marai 15 hte rau sha nawku daw jau ai wenyi hku gaw chyawm la lu saga ai re. Da ndai ten hta e, anhte Hkristan hpaji anhte myit masin hkumhkrang wenyi simsa kabu gara chyeju hkam la shangun rit law. Tinang a nhpawng maga kaw na kaja wa nan jaw ai, lachyum rawng ai, lam na rawng ai, ga baw hte hkra hku na, tsun shapraw hku na, chyeju myit hta atsam rai, wenyi hku na gaw, jahkring sumrai nga rit. Amat jaw ya na tara agyi ni langai hkra ntsa hta mung, tengman rapra hku na, amat jaw ya lu na, chyeju jaw ya nga rit. Dai hta gaw, ahkyak ai, anhte tsawra hkrum hkra kanu kawa ni, ramma shayi shadang sha ni, ma ni, anhte hpe matu jaw na ra re. Yawng hkra hte a ntsa, Karai Kasang kaw na, chyeju hkam la shangun rit. Dai na re, anhte galaw sa wa na lamang ahkying mahkra hta mung, nang wa Karai Kasang up hkang gaw sinten de lam woi ya nga rit law. Ahkying aten myit masin hkumhkrang mahkra hpe e, anhte hpe tsawra ai lam woi ai, Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu hpyi ap dan let shahpang sa wa na ga, Wa Karai Kasang e. Amen. Chyeju kaba sai. Dai ni, anhte ga tsun shingtawng ai lamang hta e, dai ni jaw da ai ga baw gaw, grai ahkyak ai ngu mu ga mu e. Tsawra myit a daju rai nga ai, Yesu Hkristu htet da ai, anhte Yawhan daw kaba 15 kaji 12 kaw e, anhte hti yu ga e, arau sha hti yu ga, langai, lahkawng, masum. Ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu. Ndai ga baw hpe hti yu yang, anhte asan sha nga ai zawn rai timung, kalang lang mung ang chye ai, nanhte shada da na gaw, anhte shada da kun, kaga ni hpe tsun nga kun, mung ang na re ai, dai rai gaw, dai ni gaw, ndai ga baw hpe anhte hpaw sha, sha naw ai, shinggan ta ai ga baw hpe e, ahkyak ai gaw, anhte Hkristan shada da tsawra nga na hta, jasam maigan ni hpe tsawra nga grau ahkyak nga ai. Dai majaw, ndai hpe, ndai ga baw hpe na ai shaloi, anhte shada da tsawra nga na hta, jasam masha ni hpe tsawra na ahkyak ai, shing rai mung, ndai hpe, jasam ni hpe tsawra nga na hta, anhte shada da tsawra nga na, ndai gara mahtang ahkyak ai hku hpe, lahkawng n gaw ahkyak ai, rai timung, gara mahtang hpe grau na me anhte hkawn hkrang na matu e, hpung masha ni grau na chye na hkawn hkrang na matu yaw shada ga ai. Dai majaw anhte madat ai ni mung e, ndai ga baw, dai na ga baw hpe chye na matu ahkyak ai. Ya hkye amat jaw hpe tsun ga, ndai gaw shawa mungkan gaw anhte amat jaw da ga ai. Dai majaw ga baw hpe shawng chye na shangun wu hpe. Anhte Hkristan shada da tsawra nga na hta, jasam maigan ni hpe tsawra na, grau ahkyak nga ai ngu ai, ga tsun shingtawng lamang, ndai jan hta ya ni hpaw wa sa re ai. Dai rai majaw gaw, ndai ga baw hpe shawng nnan, ga shawng nnan e, ga tsun shingtawng shangun na rai nga ai, anhte tsawra hkrum ga ai, Sara Dunghpau Yawhan Jau hpe saw shaga hku re. Hkawk tingnyang muk hte tengman ai tara agyi ni, dai ni anhte hte rau sha ga tsun shingtawng ai lam hta shang rawng nga ai, tsawra hkrum ga ai manaw manang ni, yawng hkra ni hte, dai ni anhte hpe e, ndai zawn rai na, sa du shang kau n-gun jaw la nga ai, tsawra hkrum ga ai, nwa hpung masha ni yawng hkra hte hpe, ngai Dunghpau Yawhan Jau kaw na, hkrum ga shang jaw dat ai law. Dai ni anhte shingtawng na ai gaw, anhte Hkristan shada da tsawra nga na hta, jasam maigan ni hpe tsawra na grau ahkyak nga ai, ngu ai ndai ga baw re. Tsawra hkrum ga ai nu wa ni e, ndai ga baw gaw, kung ang na lam n nga ai re, kung ang na lam n nga hkra jaw ai ga baw re. Hpa majaw nga yang, anhte ndai Hkristan ni a makam masham hte maren anhte Chyum laika ni hpe yu dat ai shaloi, ndai jaw ai lam hpe anhte bawng mu la ra ai. Ngai lam makau ni hpe e htawng madun mat wa na re. Anhte Hkristan shada da tsawra nga na hta, jasam maigan ni hpe tsawra na grau ahkyak nga ai. Ndai hpe anhte chye na na matu, nambat langai anhte tsawra myit, tsawra myit a lam hpe anhte chye na ra nga ai hku re, tsawra myit gara na hta ai. Anhte yawng hkra hte chye ai, hpan da ai lam hpe e anhte rai nna u ga. Hpan da ai ahkying aten gaw e, Karai Kasang gaw Hkristan ni hpe nanhte shawng tsawra hkat u, Hkristan ni hpe e shawng hpan na kaga ni hpe hpan ai n rai nga ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha ngu ai ni hpe shawng hpan ai n rai. Shinggyim masha ngu ai ni hpe shawng hpan ai, shinggyim masha shada da tsawra na matu matsun nga ai Karai re. Dai rai majaw, nambat langai hta tsun mayu hku ta ngu shaloi, tsawra myit ngu ai gaw, anhte shi, Hkristan ni a kata hta sha rawng ai n re ai. Tsawra myit ngu ai gaw, anhte shinggyim masha ni yawng hkra hte de seng ai ga baw langai mi re ai ngu hpe, nambat langai hta shawng tsun dan mayu ai hku re. Nambat lahkawng hku na, ngai bai tsun mayu gaw, hpa baw ta ngu ai shaloi, anhte kamsham nga ai Karai Kasang a lam hpe anhte myit yu ga. Karai Kasang gaw Hkristan ni hpe sha tsawra ai kun? Anhte nang kaw yawng htai ai, n rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte Hkristan ni hpe sha tsawra ai Karai Kasang n re ai. Shi hpan da mada yawng hkra ni hpe tsawra ai Karai Kasang re. Dai rai majaw, ndai zawn rai na, galu kaba la ai tsawra myit hte e, anhte Hkristan shang wang kaw sha, anhte Hkristan kata kaw sha, anhte ndai zawn rai na, anhte Karai Kasang a tsawra myit hpe, gara hku ngu na, jashawn kau ai rai yang, ndai gaw anhte lachyum hpyen kau ai rai yang, ndai gaw anhte chyum ga sharin achyin ai lam hte, mana maka nhtan shai mat wa na sai re, ngu na nambat lahkawng hku na tsun yu re. Dai rai majaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, yawng hkra ni hpe tsawra na matu tsun da ai Karai Kasang re, ngu na nambat lahkawng hta tsun yu ai hku re. Nambat masum hta bai tsun yu gaw, hpa baw ta ngu ai shaloi, Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 12 kaw anhte hti ai shaloi, hpa baw mu lu ta ngu ai shaloi, Karai Kasang Abraham hte ga shaka galaw ai ndai hpe mu lu ai hku re. Karai Kasang Abraham hte ga shaka galaw ai lam hta, ahkyak dik ai lam langai gaw hpa baw ta ngu ai shaloi, jahtum taw ai hpa baw ta? Na a aru arat a marang e mungkan masha yawng hkra de gaw shaman chyeju hkam la na re, ngu ai ndai re ai. Israela amyu masha ni hpe Abraham hpe Karai Kasang lata la ai ngu gaw, Israela amyu masha ni galu kaba na chyeju lu na ndai lam sha n rai nga ai. Hpang jahtum na shi na yaw shada hpa baw ta? Mungkan shinggyim masha ni yawng hkra de, Abraham a marang e, Israela amyu masha ni a marang e, shaman chyeju lu na matu re ai. Dai rai majaw, Karai Kasang a tsawra myit gaw, Israela amyu masha ni a matu sha n re. Dai rai majaw, dai ni na ten hta, Hkristan ni, anhte gaw, anhte hkum anhte, Karai Kasang a lata la ai amyu, Karai Kasang tsawra ai amyu ngu na anhte hkam la da ai ni rai nga ai. Anhte hpe Karai Kasang lata la ai, Madu Yesu hkye hkrang la ai ngu ai gaw, Karai Kasang hpe rai chye ai ni law law hpe, Karai Kasang hpe chye wa na matu, hkye hkrang la ai lam hpe n chye na ai ni lu la na matu, ndai shi re ai. Shi a yaw shada kaba gaw, anhte Hkristan rai nga ai, anhte kamsham nga ai ni a yaw shada kaba, hpang jahtum na ban lu gaw, ndai shi re ai. Masha law law hpe, kaga hpe, tsawra na matu, ndai lam shi re ai, ngu na tsun yu ai re. Nambat mali na tsun yu ai hpa baw ta, ngu ai shaloi, anhte Hkristan shada da tsawra nga na hta, jasan maigan ni hpe tsawra na gaw, grau ahkyak nga ai, ngu ai hpe anhte ga shaka dingsa naw lawm ai chyum laika langai gaw anhte hpe asak sha htawng hkrum da ai re. Dai gaw hpa baw laika ta, ngu ai shaloi, Yona laika gaw anhte mu lu ai re. Yona laika. Yona, lama na, Yona laika hta anhte mu lu ai gaw hpa baw ta, ngu ai shaloi, Karai Kasang sharin shaga ai hpa majaw, dai aten na Israela amyu masha ni shanhte shada tsawra ai majaw e, kaga jasan maigan ni hpe n lu tsawra ai majaw, Yona a laika gaw anhte hpe sharin ya nga ai re. Dai aten hta anhte yawng hkra ni chye ai, Ninewe kaw nga ai masha ni gaw, Israela amyu masha ni hpe zingri zingret ai, dik lu dik sha ai, roi ai lam hpe galaw nga ai re. Ndai zawn e galaw nga ai amyu hpe, Yona hte Israela amyu masha ni n lu tsawra ai. N lu tsawra ai. Shanhte shada da sha, Israela amyu masha shada da sha, tsawra ai. Dai rai majaw, Karai Kasang gaw Yona hpe Ninewe mare de sa nna hpe e, Karai Kasang a jeyang na lam, Karai Kasang a ndai jeyang na tara hpe sa hkaw shangun ai shaloi, Yona n gang hkaw ai. Hpa majaw, ya dai ni na gaw lam ai, shada da tsawra ai kaw chyu sha nga ai majaw re ai. Shada da tsawra ai kaw chyu sha rawng taw ai majaw, Karai Kasang gaw hpang jahtum Yona hpe sharin shaga sai. Anhte yawng hkra de chye, Yona hpe e, nga kaba a ga hta sharawng kau ai, dai hpe e, mu lu ai hku re. Dai majaw, Yona ndai laika sharin da nga ai hku re, ngu na, ndai tsun yu ai hku re. Bai na, hpang jahtum gaw, langai mi tsun yu ai, dai gaw hpa baw ta, ngu shaloi, Madu Yesu a sharin achyin ai lam, Madu Yesu a hkang da ai ga ni, dai kaba ni hpe hkang da ai ga, dai tara lahkawng re, langai mi gaw, na a Yehowa Karai Kasang hpe na a myit masin, na a grau bang, mahkra ni tsawra nga u, dai langai mi. Bai na, lahkawng na lam gaw, na a htingbu wa hpe, na a hkum hte maren tsawra nga u, nga na shi tsun ai. Na a htingbu wa hpe, dai gaw, kadai hpe tsun ai? Anhte nkau mi shadu ai, Hkristan ni hpe tsun ai, ngu na shadu na re, n rai nga ai. Hpa majaw, nambat langai, Hkristan ngu ai ga si, Hkristan ngu ai nhkum nhkawng gaw Madu Yesu si mat ai hpang she pru wa re ai. Madu Yesu hkawng nga ai ahkying aten ladaw laman hta, shi a tsawra myit hpe lu la la sai, shi a hpang hkan ai myit hpe yawng hkra e tinang nga ai shara gaw, tinang a htingbu wa hpe tsawra na matu tsun da ai ga she re ai. Hkristan ni shada tsawra na matu tsun da ai ga n rai nga ai. Dai majaw, nye hpang jahtum kaw tsun yu gaw, Madu Yesu tsun ai, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra nga u, ngu ai gaw, Hkristan hpe na a hkum hte maren tsawra nga u, ngu tsun ai n rai nga ai. Madu Yesu hpe n chye na ai ni, n hkawn na ai ni, Karai Kasang hpe n kamsham ai ni hpe e, tinang hkum, tinang tsawra ai hte maren, tsawra ai madun na matu tsun da ai lam rai nga ai, ngu na, ndai lam hku na me e. Anhte Hkristan shada da tsawra nga na hta, jasan maigan ni hpe tsawra na gaw, grau ahkyak nga ai, ngu ai ga shawng hpe ndai gaw hpung tsun yu re, dai chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai, ya matut nna, Sara Yawhan hta tsun mat ai, anhte Hkristan shada da tsawra nga na hta, jasan maigan ni hpe tsawra na grau ahkyak nga ai, ngu ai ga baw hpe ga htau nna, kalang lu ai shanglawm shingjawng na, anhte tsawra hkungga ai, shi hpau yu lu ai hpe saw shaga ai. Hte, teng nga ai tara agyi ni, dai ni du sa ai, hku shawa jingban yawng hte hte, anhte hte rau, ga tsun shajawng woi wa ai lawm ai, malawng na ni yawng hte hte, ngai shada jan hpaw yu ai kaw na hkungga jaw dat ai law. Dai ni ngai shajawng ai ga gaw, she Hkristan shada da tsawra nga na hta, tsawra nga na hta, jasan maigan ni hpe grau tsawra nga na, shut nga ai, EFM ga de na, sara ngawm ja tsun dat ai, shi tsun ai shara gaw. Anhte hpe shadu taw nga ai, nga tsun ai i? Shada da tsawra na ai, Hkristan shada da lam e tsawra na nga tsun ai gaw, shadu taw nga ai, shadu ai. Anhte gaw ja wa, anhte Hkristan shada da nan shawng tsawra hkat ra i? Hpa majaw ngai wa nang gaw tsun nga, langai yawng mali hkun gaw, marai langai ngai, ngai gaw Karai Kasang hpe tsawra nga nngai, nga nhtawm me, shi a kahpu kanau wa hpe n yawng n yak ye nga yang gaw, dai wa gaw masu ai wa re na, dai yu, Chyum laika gaw dai hku rawng nga ai. Tsun ai, shi tsun ai, dai shada da shawng tsawra hkat ra ai, Chyum laika gaw n ju ai, n teng n man ai, Karai Kasang na mungga re, ndai shanhte masu nga ai. Shanhte tsawra mai ai ga, dai mi, shara shi tsun ai, dai mi gaw shi bai tsun ai. Yawng mahkra gaw, Karai Kasang hkan tawn da ai, Karai Kasang hkan tawn da ai, Karai Kasang hkan tawn da ai, Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai, tsawra ai majaw, Yesu Hkristu hpe mungkan ga de yu sa na i, anhte hpe hkye hkrang la na matu, anhte hpe tsawra ai majaw. Dai majaw, Yawhan laika daw kaba 15, daw kaji 12, 13 gaw, ning bai nga gaw nga we. Dai gaw nye a ga tsun ye. Ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu. Jinghku wa a matu, i dai gaw, langai mi gaw, jinghku wa a matu, jinghku ngu ai gaw e, anhte hkau jang ai, Karai Kasang hpe anhte hkau jang ai, Karai Kasang a jinghku rai nga, jinghku rai n rai, shada da, shada da e jinghku nga gaw, tsatsa hpe gaw e jinghku nga gaw, rai kasa nga gaw, n rai. ya i da, Karai Kasang gaw, yaw na matu re ai, kaning rai nna, yaw na matu, Israela ni hpe shi bai lata na, anhte Israela ni hpe shi lata na, Karai Kasang gaw ye, shada da, hpa ngu na i, anhte na, Hkristan hpe shi e nga sa na i, shi ye, Yesu si mat wa ai. Sara ni chyum e ba hti atsawm shi sa. Yu hpa na, yu hpa na, yu hpa na, shi tsun ai, ri u wa, i, tsun ai, rai timung, anhte Hkristan shada da, Yesu Hkristu si mat wa ai hte, Hkristan ngu byin ai ya. Dai gaw, anhte Hkristan ni gaw Karai Kasang hpe kam ai, hpa lam ra sa na, anhte shada da, Hkristan shada da, shawng tsawra hkat na she, masha wa hpa re wa, hpa mung tsun ai. Tsawra ai ni e, nga ai, tsawra ai ni, anhte shada da ni tsawra hkat ai gaw ye, sasam wa hpe gaw hpara hku tsawra ai ma, ya, n-ga, ya, majan di ga, nanhte myen ni hpe tsawra ai, lu tsawra ai, Facebook hpe de she ka e, shara hpe lu hka da, nanhte, ndai shata masum chyum chyawm gaw da, ndai sharin ai da, gaw myen hku ka da na. Ting-uk nya hpe ting-yu nyun dan nga shakap da na, dai gaw she, comment bai jaw sai, comment hkra hku jaw e na. Oh, nang gaw myen hku sharin na ya, hkum shan hpe myen hku hkaw na i, nga hku rai nga. Dai rai jang hte, dai ka wa gaw, myen hpe gaw kahpaw da, hka sa rai nga gaw dai, sa rai nga shi hku wa hpa myen ni hpe, n re, anhte Hkristan shada da she tsawra n yu. Anhte Hkristan shada da, anhte hpung sha shada da she, shi Jinghpaw hku wa hkaw na rai nga, shada da, shawng tsawra hkrat ra ai. E, sa wa hpe tsawra na hku gaw, mi tsun sai hkrum ai ga wa. Yawhan langai yawng gaw, masu ai, dai masu ai, dai, anhte hpung sha gaw, sa hpe su yu mu yaw, yu mu yaw. Ngut jang e, hpa baw nga i? Ya, Galati. Galati. 6:10 kaw bai yu ga, ning nga i nga. Dai re ai majaw, anhte madaw naw pra nga yang, anhte masha nlang hte hpe mai kaja ai amu galaw nga ga, rai timung, makam masham a htinghku dinghku na ni hpe grau nna galaw nga ga. Dai yu, nang gaw sa wa hpe sa galaw nga ga, sa wa hpe sa galaw nga ga. Ndai hku na kamsham ai bung ai ni hpe grau na tsawra hkrat ra, grau na tsawra hkrat ra, galaw ra ai. Hpung sha ni e, nanhte gaw atsawm she wa hti yu yaw, dai Galati gaw, dai hku rawng nga ai. Dai langai Yawhan 7:8 hta, tsawra ai ni e, tinang Hkristan hpung shada da ai tsawra ai ni e, nga tsun ai wa re ai. Myen tsawra ni hpe, Karai Kasang hpe n chye ai, Yesu Hkristu, Karai Kasang gaw tsawra myit re, Yesu Hkristu hpe shi anhte mungkan sha ni a hku shi shayu dat ai. Shada da. Ngai Yawhan 4:7, tsawra ai ni e, nanhte shada da tsawra nga ga, shada da tsawra nga ga. Tsawra ai myit gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai rai nna, tsawra ai myit galaw ai shada da wa rai timung, Karai Kasang kaw na, Karai Kasang kaw na, shangai ai wa gaw, shangai ai wa, shangai ai wa rai sai hte Karai Kasang hpe chye chyang nga ai, da. Dai yu, anhte Hkristan shada da she e, Karai Kasang hpe chye chyang ai, da. Dai tsawra wa gaw e Karai Kasang hpe n chye ai, n chye ai wa hpe wa, anhte wa shada da tsawra hkra na, anhte tsawra, anhte tsawra na n re gaw, dai majaw anhte e, anhte Hkristan shada da, anhte Hkristan shada da shawng, anhte tsawra hkra na she tsawra wa hpe, hpa ngu na i, tsawra lu na, nga i, dai majaw wa anhte, nat ndai ga gaw, ga gaw n chye ga dat ai, ga n chye ga dat ai. ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada tsawra nga mu, da, dai majaw, hkum sha ni e, Kasha hpe tsawra na shamying gaw, anhte lam gaw sisi hkum sha ni. Dai majaw, anhte shada da shawng tsawra nga ga ga, anhte shada da n tsawra wa, Kasha hpe tsawra ai wa, masum ai hpe ring ai. Dai majaw, ya kaw na, anhte ndai ga baw hte maren anhte shada da tsawra nga ga. Grai chyeju kaba sai hku re, ya matut na ga shawn ga na, shanglawm shingjawng na rai nga ai, ga tsun dinghpring, Jan Mahtaw Doi Ra hpe tsun shakang re. Hkawp tingnyang up hte jan man ai mara agyi ni, dai ni sa du n-gun jaw lawm nga ai nu wa hpung shana ji ban yawng hte hte, dai ni ngai hte rau sha ga tsun shingjawng dinghpring ni yawng hpe, ngai Jan Mahtaw Doi Ra kaw na hkungga jaw dat nngai law. Ngai hku na dai ni, ndai anhte Hkristan shara ga tsawra ai lam hta, jasam maigan ni hpe tsawra ai, grau ahkyak nga ai, ngu na ngai hku na, gwi gwi hte tsun mayu nngai. Anhte marai masum na mung, dai ni gaw, ndai anhte Wunpawng Hkristan nawku hpung hta mung i, ndai hpa majaw, Hkristan hpaji hta mi hpa majaw ndai ga baw hpe shapraw wa ai ngu i, dai hpe sum sum bai mi ga, kaja wa ndai gaw ahkyak nga ai, dai majaw ndai hpe, ndai zawn e na woi galaw nga ai, ngu na ngai gaw gwi gwi nna tsun mayu nngai. Anhte ni e sha, abaw lu ai shi hku na tsun wa ai, anhte Hkristan shada da shawng, tsawra ra, anhte hpunau ni shada da shawng, tsawra ra ai, tsawra ra ai, dai hta gaw ahkyak ai, naw nga ai hku re, dai hta gaw ahkyak ai, anhte e jasam maigan ni hpe anhte tsawra ra ai hku re. Hpa majaw nga yang, anhte ndai shinggyim, mungkan shinggyim masha marai hkungau shagu gaw, Karai Kasang hpan tawn da, Karai Kasang bang tawn da yang, asak wenyi, marai hkungau shagu hpe Karai Kasang bang tawn da yang, asak wenyi tawn ai ni hte re ai. Yawng Karai Kasang man hta anhte gaw langai sha rai nga ai. Dai majaw anhte Hkristan ni gaw, hpa majaw anhte ni sasana galaw ra ai, ngu hpe anhte sum sum myit yu ga. Dai ni anhte Wunpawng Hkristan nawku hpung kaw na mung sasana galaw taw nga ai. Anhte ndai tsawra ai, n ahkyak ai re ai yang, hpa majaw anhte galaw ra ai nga ai. Ndai gaw anhte grai ahkyak ai re majaw, anhte kaga jasam amyu masha ni hpe gaw anhte ni sasana galaw taw nga ai re. Ndai gaw anhte ni ndai jasam maigan amyu masha ni hpe tsawra ra gaw grai ahkyak nga ai ngu myit sum rai nga ai. Dai majaw anhte ni gaw, ya, makau grup ni anhte ndai shara hta nga ai, ndai mungdan hta nga ai hkying ten hta rai timung, anhte ni grau htingbu ai ni gaw, anhte hte Hkristan ni re kun, anhte naw myit yu ga. Jasam maigan masha ni sha re ai, ga shadawn anhte ndai jasam maigan masha ni hpe anhte n tsawra ai rai yang gaw, anhte gaw Karai Kasang a dinghta e, Karai Kasang a tsawra myit hpe anhte n lu dun ai ni, Karai Kasang a sakse, Yesu Hkristu a hkum n tai ai ni anhte rai nga nga re ai. Dai majaw anhte gaw, jasam maigan wa hpe tsawra ai gaw grau ahkyak nga ai, ngu na ngai hpe nan ja ja tsun mayu ai hku re. Dai na mung ni a sha tsun na wa hta i, anhte jasam maigan masha ni hpe n tsawra ra ai nga i, anhte Hkristan shada da hte shawng tsawra ai. Anhte Hkristan shada da wa ni gade tsawra n grai hka nga kang taw ni rai timung, anhte ndai jasam maigan masha ni hpe anhte tsawra ai n lu madun ai rai jang gaw, anhte gaw gade anhte a nang kang ai, anhte a n grai hka ai tsawra myit ni gaw, kaman ni lasha rai nga na re, anhte kata kaw sha lu taw nga ai tsawra myit tai na re, dai majaw gaw, anhte gaw pru sa na i, kaw kaw shaka da i, pru sa nna masha amyu baw shagu hpe sape sharai mu i, anhte nawku jawng de hpang gaw ma ga da ai. Dai gaw anhte ni jasam maigan masha ni hpe tsawra ai majaw, anhte ni ahkyak ai re ai majaw, anhte ndai hte na ga gaw ndai pru wa re ai hpe tsun mayu re. Anhte ni mi a sha tsun ga nga hpa i, Myen ni hpe na n lu tsawra ai anhte n chyu nga ai gaw i, kaja nga anhte tsawra ai hku rai, Myen mung Karai Kasang hpan tawn da masha re, hpa amyu rai timung, ya anhte hte htingbu htingten ai makau grup ni, hpai masha ni, maigan masha ni, kadai hpe rai timung, anhte gaw anhte hte myit kahtet ai, anhte hte hkrum tsup wa ai, anhte tsawra ra hku re. Bai na mung tsun yu ai, ya anhte le hpe mung dan gaw, law malawng, kapau ngu hkum mi galaw hkying dan hta, anhte Hkristan shada da htum da, anhte Hkristan shada da, lawban ni e n lu ga, chyasam ai hta lawban ni she re ai, anhte e kampau hkang ni hpe galaw sha na hkying dan hta. Dai ten hta anhte ni gaw ndai, shanhte gaw nambat langai anhte mung masa galaw ai hkying dan hta e, anhte gaw hpabaw amyu masha re ai, ndai ni gaw hpabaw re ai, shi gaw Hkristan re ai chye la shagu. Dai ten hta anhte shanhte hpe tsawra myit n madun ai sha rai nna, anhte sak hkrung na e, dai hku ngu ga na, anhte Hkristan mung n rai, tsawra myit na madun ra ngu na, kam ra ai na le, anhte galaw kau rai yang gaw, dai chyasam maigan masha rai nga ai shanhte a lam hta anhte gaw, Karai Kasang mung anhte a marang a majaw grai ningnan kaji hkrum na re. Dai majaw anhte gaw shanhte hpe ding e hkrum katut ai, anhte shani shagu hkawm sa hkying